No, salah lewat pulo no. Ado ibal. Ah, dak apo-apo, ngebut ke bae. Kau ni nak ke mano, Don? Ngonyor bae. Ngapo kau ni nyetil nian, bae nak main futsal bae? Maaf ke lah, Bal. Dak biso melok aku. Nak ketemu gebetan aku no. Is, kau kemaren ngomong cek katek duit. Giliran nemu betino, ado kau duit. Maklum, Bal. Lah 7 dasawarsa aku ni jomblo. Kau kiro aku dak jomblo jugo apo? Is, kau ni. Dak pacak nyingok kawan kau seneng apo? Iyo, aku melok seneng. Tapi kan kau lah bejanji duluan samo aku. Woi, Don, lanang tu yang dipegang omongannyo, Don. Harus nepati janji. No, nyapa pulo. Mano Madon tadi ngilang? Biji salak dempet duo nan budak itu. Tapi dak apolah, main dengan budak kampus tu lah ini berarti. Nah, pas nian Adit nelpon panjang umur.